Ma bi xêr dî temaşevanê ma yê qedirberzî. Dersa ma no hewte dewam kena. Reyna panc çekuyê ma estê, ma nîyadê. Kirmanckî û îngilizkî. Merdimî, mordemî, humanity. Zanayîş, knowledge. Cigêrayîş, research. Îsot, pepper. Awreş, rabbit. Nika ma nî panc çekuyan mîyanê cumleyan de bişuxulnê. Çekuya ma ya verêne merdimî, mordemî. Ma biewnê. Şer vera merdimî yan mordemî sucêk o. Îngilizkî: War is a crime against humanity. Çekuya ma ya dideyine zanayîş. Ma biewnê. Mordemo ke wayîrê zanayîşî yo, şenik qesey keno. Îngilizkî: A person who has knowledge talks less. Çekuya ma ya hîrêyine cigêrayîş. Ma biewnê. Azad çend serrî yo kurdan ser o cigêrayîş keno. Îngilizkî: Azad has been doing research on Kurds for several years. Çekuya ma ya çarîne îsot. Ma biewnê. Rihayicî bê îsot nêciwîyenê. Îngilizkî: Urfa people cannot live without pepper. Çekuya ma ya peyêne awreş. Ma biewnê. Dêrsim de goştê awreşî nêno werdene. Îngilizkî: In Dersim, rabbit meat is not eaten. Temaşevanê ma yê ercayê, dersa ma no hewte qedîyaye. Heta hewteyê bînî bimanê weşî de.